Iringa thaa ii ikenda kwathikira watho bwa raisi burarugire antu baingi mathema baketha be taunini. Nandi mathaa jaa ibati gutegerera konga ugero ruu itukuthuka i maabithaa. Thaa iria tukwinga icio, thaa iria twona mbeca, antu batumba ngugi na batugurira. Nae twejere mera, corona ikua antu ibokira, guti bakuja tauni, thaa iria antu baumite ngugi na batugurira, nandi naju twainga. That means guti tutetheka, kiria tukuthina tu. Sisi kama mahoka, serikali inafanya vibaya sana. Jumla ya Wakenya ambao wako kwa hii nchi, wengi ni watu ambao hawana ajira, watu wamejiajiri. Na wanasimama watu wamejiajiri. Nasikia uchungu sana mimi tukifunga kazi saa, tumefunga kazi saa 10, tufunge kazi 6, lisaa limoja ndio sisi tunatafuta pesa. Serikali kwamba, yaani serikali nimekuja kujua inafanyaga mambo kulingana na wakubwa wao. Twathike thirikari, no thirikari ti baatu, thirikari nene. Ibwega. Thirikari iko na mwenyewe, baatu atwana tukuthiria ngugi, na tutikwenda mantu amaingi, atwite tuka quarantine in the home. Tweterete the way forward kuma ki thirikari. Mathaa jaa ja thaa ing'ana? Mathaa jaa ja thaa 12:30 nio. Na ukomenyerete kwana thaa ing'ana? Thaa 5.